nevera Whirlpool. Modelo es de 2 puertas. Modelo, enfoquémosle bonito, WD 2020. Este es el diagrama eléctrico, que no coincide con el sistema eléctrico que contiene. Revisamos esto: ventilador, radiador, motor en perfecto estado. Ya la limpiamos, está funcionando esta parte con sus botoneras. Y nos encontramos con el timer, que es un timer digital. Lo vamos a cambiar a un timer convencional. El termostato se encuentra bien, pero tenemos que probar. Tenemos la entrada de aire, toda la distribución está en perfecto estado. Entonces vamos a adaptarle esta parte.